Indah ado to katiku ado bana to katiku indah ado kakurai taji ado bana kakurai taji sing ada ulu ka dalam pasar dalam daerah Rampiaman. Indah ado orang na lalu ado bana orang na lalu indah ado katampe hati ado bana katampe hati lah jauh makonyo tanpa mai temui oi den rame paru den kalu kan deda rumah gadang gonjong 9 pamulu minang kabadiri lapatui bana kita silau manik patui kita ganggam pitu abundo usah lupakan nabi ada kita kapido mana ayo sayang kau dah dan katakan tipa diri badan denai alun baradai minangka bau balun ba Islam tanah maka sayang kakandung ala juho taga talambe dah mengatakan dah oi gajah oi mengatakan dah Kampung badaku tabiang kampak sinan talatak panakian tarita tumbuh anyu kabalai belok kaki dah koto baru kapo karang jo balai jarang tari kemudian kapo tangah kaki dah kampung ke Bukit Lampung hari na sadang tengah hari kiro-kironyo pukul 1.
tiba kadiri badananku kasih kandung kota sampai biarlah kampung ditinggalkan hendak kadenai silau lai biarlah rantau dan tunggu malu tak corang atekan yang kilek tampak guru tadanga ibarat balai indak jadikan duang oi lawi jo karang dape malu neda rumah gadang di Bukit Tinggi oi di laman tataga lumbung rumah orang Minang tu agak anyoy olai badata dalam hati baraso niat tak langsung tak ada hati dah karejuan dah oi gajah tak ada hati karejuan mak digeser preman lamu risau lai rumah gadang di sawah sudut atau seng jendela papan bacamin taruh kabarando kasuuk kaganto ciri kakida kotoi lalang babondong orang peka balai nema arina sadang ma tinggi arioi oi kok coy kok kau nyoi duit nak kayu indah apa pikiran dua kalurah condong sajo nila kampung adenan lai bansai nak denai bawa layang dandam nak denai bawa lari nema padu manyesoma adi nagari soma di nagari oi tindawan asalawe tujuan narang ambil oi kale meja onde nangkan duang oi nande awan asungki lagu nuang anak sananga iyalang babega onde nangkan duang oi risau lai mangko coba dak deladuangkan kaden gulai sadok dan muduk nanti gak biar nak nyomasak oh
dan tinggal biama naknya masa oi mangkonyo anak dengadangkan kapan bimbing badan kok tuh de badan indah badun sana ma hitam de badan indah ma badun sana oi tak iya